Kuv cov me phooj ywg, nej caum kuv hais peb, kuv tsom cov tsev, peb cov tsev, peb tuaj ua koob tib tuaj khwv nyiaj nej saib nawb. Me phooj ywg, peb hnub no hnoov mob qab li, hais tsis tau lus li. Koj saib peb cov tsev zoo no xwb os lawm, kuv niam tais paj tawg ntxawv nyob rau puag tom Fab Kis teb os. Nkauj Sua thiab Txias thiab Paib Muas, Maiv Suav thiab Maiv Huaj, kuv cov me phooj ywg txhua txhua leej txhua tus, cov niam cov txiv nyob rau puag Fab Kis teb, rau Thaib teb, mus rau puag tom Amelikas teb na. Nej ntsia peb tuaj khwv nyiaj ces nej niam tias ntshe tuaj tau vaj tau tsev zoo zoo no, ua tsev pawg lug li no xwb tab sis tshav kub es cov vov ntaub xiav xiav ntawd ces yog tsev pw lawm. Nyob ua tej ko ntoo li no xwb na, es nej caum caum kuv. Nyab Laj ces nqa maim tuaj ntov cov ntoo no pov tseg na, es peb ces ib ke hlais Nyab Laj ib ke ntov pov tseg na. Es maim tsuas pom nrov zom zaws puag tom tej tod tuaj xwb os. Es nej caum caum kuv tsis hais, kuv coj nej mus saib cov tsheb tuaj thauj cov ntoo no na. Kuv thaij tes xwb ces co tab sis lam caum caum kuv saib os. Peb tuaj ua zog zoo no lawm. Cov no ces Nyab Laj cov tais khob es rau rau cov ya nawb. Tej tsev zoo no tod lawm. Thiaj xav nyob cov tsev haib tiag tiag na kuv cov phooj ywg na. Cov no los mas kuv rau hav mob qab es kuv tsom cov tsev na, peb cov tsev peb tuaj nyob koob tib zoo no. Cov phooj ywg, caum caum kuv peb saib ua ke na. Caum kuv, Nyab Laj cov, yog Nyab Laj sau laib los los zoo no na. Cov ces cov tsev zoo no xwb tab sis neeg nyob puv nkaus hauv na. Haib tiag tiag kuv cov me phooj ywg. Cas hnub no ntuj los los nag thiab kuv cia li mob es kuv hais laib lus li no rau nej mloog xwb na. Ho cov no ces yog cov thoob mus es peb sau ya los tso rau hauv na. Ces lawv muab tso rau cov thoob loj loj ib yam no yom, lawv muab tso rau cov thoob loj loj ib yam no ces nws khov tas li ntawm no na yom, nws khov tas li ntawm kuv muab ko taw co co no rau nej saib no na yom. Nws khov tas no ces lawv mam li muab dawj na, lawv mam muab dawj tau tej niag thoob zoo no yom. Ces lawv mam muab dawj ces lawv mam thauj mus muag os, ntau tej no pawg lug li no na. Ntau pawg lug zoo no lawm, peb lub koob tib no mas haib tiag tiag. Lawv txawb pawg lug li no ces dawb vog li no na, dawb vog li no rau tod lawm os. Ho cov me nyuam tsev vov vov ntaub ntawd ces peb cov tsev nyob koob tib na yom. Peb cov tsev mas haib tiag tiag cov me phooj ywg zoo. Ho txij nkaus qhov no rau puag nram, qhov nrad toj tshav ntuj kub kub yom, ces tsis tshua pom zoo tab sis txij li qhov no rau puag tod ces Nyab Laj muab dawj cag ntoo na, Nyab Laj muab ntov tas ces Nyab Laj rov qab dawj cov cag ntoo thiab dawj cov pob ntoo pov tseg os, es Nyab Laj yuav rov qab cog cov tshiab yom. Es cov tsheb no ces Nyab Laj tuaj thauj cov ntoo pov tseg cov me phooj ywg, qhia nej ntawd. Ib kab saib no rau puag tod ces yog cov tsheb tuaj thauj cov ceg ntoo thiab tuaj thauj cov hauv paus ntoo no pov tseg na. Thiab lawv tuaj thauj cov ntoo, lawv tsawm no ntov pem pov tseg, lawv yuav cog tshiab os. tshiab ces pawg lug lug no ces kuv rwm ham thaij nej saib na. Thaij los qhia nej tias tuaj mus khwv nyiaj tuaj mus nyob tau tej lub kuj tij zoo no na lawm. Kuv tij kuj rov qab tso pem peb cov tsev nyuj dab pem nej saib na. Kuv tso rau nej saib nej pab nrog kuv xav luag yog los no tuaj ua koob tib tsuav tau nyiaj xwb koj saib nyob tej lub tsev zoo li pem xwb na. Kab no rau tod rau nram no es lawv tuaj thauj cov ntoo no pov tseg yom, lawv tuaj thauj cov caj ntoo thiab. Lawv tuaj thauj cov ntoo lawv kaw no pov tseg na, thauj mus cia rau qhov twg lawv yuav rov qab muab tej av no laij dua lawv yuav rov cog dua tshiab os. Cov me phooj ywg zoo, tsheb ces nws coob ntau kawg kiag na, ho lub tsev no ces yog Nyab Laj nyob yom. Lub no ces yog Nyab Laj lub na, ho phab tom no kuv tig koob rov qab rau sab no rau puag tod ces yog peb no ntau rau puag tom ub thiab. Ntau rau puag tod, tod los no rau puag tod ces Nyab Laj tuaj thauj cov no ntoo no yom, lawv tuaj ntov tag nrho kab no rau puag nrad rau puag tod deb os lawm tab sis nws ntuj ci ci es nej tsis pom zoo yom. Kuv thaij tsis laib zoo rau nej saib os, tab sis kab no rau puag tod ces rau puag pem no, kab no rau puag tod ces cov tsheb loj no ces tuaj thauj cov cag ntoo es lawv dawj pov tseg no yom, muab thauj kom tag mus pov rau ib qho qhov twg yuav muab hlawv na. Txij nkaus qhov no rau puag nrad los rau puag tom no yom, los rau puag tom no ces tiaj dhau es kuv thaij ces zoo nkaus nyob ntawd xwb os, tab sis no ntau na. Es lawv tuaj thauj tas cov cav lawm ho tshuav cov ceg no lawv khaws ua pawg ces lawv mam hlawv na. Es cov tsheb ces ntau tshaj plaws, kab no li no ces mus rau kab no cas nkaus rau puag tod los nej tsis tuaj es nej tsis pom es kuv thaij thaij no los qhia nej na. Es peb tias tuaj nyob tej tsev ces luag tej tsev ua nyuj dab es luag tuaj tus txiv qeej tuaj muab ncaws pov tseg ces tseem zoo zog na. Muaj mob caj pas thiab ces hais tau los dig rau nej mloog tsis txawj tham thiab os, tab sis hais tsis tau kuv txhiaj li na yom. Ob hnub no mob caj pas tag zog ces hais tsis tau kuv txhiaj ces tsheb pawg lug no rau puag tod es lam thaij thaij tso no rau nej saib xwb os. Peb ua ke saib na es nej tsis caum kuv, kuv tseem mus kab no lawm puag tod, mus sau mus puag tod, mus sau ya puag tod yom. Rau qhov tias kuv nplua nplua ces caij tsheb los ntog ntog tsheb ces ntshai ces mus ko taw xwb. Es tsheb ces ntau tshaj plaws na cov phooj ywg. Kab puag tom kuv tuaj kuv xub thaij rau nej saib rau puag tom no ces cas nkaus rau puag tom kev tod. Es lawv yuav ntov tej no lawm puag pem tej pem ces lawv yuav muab rau cov tsheb no thauj cov cav ntoo thiab cov ceg ntoo no coj mus ua rau lawv ua taws yom. Ho cov hauv paus ces lawv yuav ntiav tsheb kaus av tuaj khawb kom tag cov hauv paus ntawd kom txhob muaj muaj ntsuag, lwm hnub thiaj tsis tuaj tuaj ntsuag yom. Ces lawv yuav rov qab cog cov tshiab os cov me phooj ywg zoo. Mas cia quaj ntshua nrooj pem tej pem xwb nawb, tab sis ho deb deb tsawv rau pem ces kuv mus thaij tsis laib qhov pem lawv ntov ntov rau nej saib os, tab sis mas cia quaj ntshua nrooj pem xwb nawb. Lawv ntov ces lawv ntov ib kab ib kab ib kab rau puag tod ces peb cov hlais ces lam hlais tshuav li cas hlais li ntawd lawm xwb, hlais ib hlis tom ntej no ces lawv mam muab peb cuam mus rau thaj tshiab es. Cov me phooj ywg, kho siab tshaj plaws nawb lawm. Kho siab khuav xwb os. Kuv rov qab tig koob mus rau puag tom qub qab kom rau nej saib na. Tshav ntuj dhau deb kawg kiag li os, tab sis kuv thaij ces tiaj dhau ces yeej tsis pom li. Zoo li nyob ntawd xwb na tab sis deb tshaj plaws, plaub qhov muag ntais puag tid li na. Nyob zoo nej os, kuv niam tais Paj Tawg Ntxov, koj nyob rau puag tim Hlab Kis teb, koj niam tuaj caum caum kuv thiab ua tsaug rau koj thiab os. Tej thaum koj niam sau sau ntawv txhawb nqa kuv thiab na. Es xam hais tias koj yog koj ib nyuag laus zog ces yuav muab koj ua niam laus. Es ua tsaug hais tias koj tseem xam txog cov neeg txom nyem es koj tseem tuaj pab caum caum kuv thiab os. Es yuav foom ib lo lus zoo rau koj es kom koj noj qab nyob zoo nawb. Es peb thiaj tau sib caum saum YouTube es nyob ib leeg ib rooj teb los hnov koj lub me suab hais tham lus es thiaj li nquag yog tuaj caum koj los. Thiab kuv cov me phooj ywg nyob rau txhua txhua lub ntuj na, tsis hais nyob rau lub ntuj twg os, cov niam cov txiv tsoom nyab cov nus, tsoom saib tsoom mloog sawv daws os, tuaj mus nyob nram Nyab Laj tej teb chaws no es zoo li no xwb es kho siab tshaj plaws li na. Tej tom no ces Nyab Laj pib tuaj ntov es mam cia quaj ntshua nrooj xwb os. Tab sis kuv maj maj rawm mus sau ya es kuv thaij taug kev xwb, kuv mus thaij tsis tau lawv ntov pem. Peb lam saib li no nawb. Kuv tseem mus qhov kev no lawm puag tod es kuv mam tav lawm puag nrad na lawm. Niaj hnub los nag xwb es tau tshuav tej niag pas dej ci nploos li no nyob hauv kev no xwb, twb tsis yog kev ya thiab, niag kev av xwb ces niag teb chaws no es nplua nplua, ho muaj muaj quav zaj ces caij tsheb los ntog ntog xwb ces ntshai li ces mus ko taw xwb os. Es mam nyob nej kuv cov me phooj ywg caum caum kuv thiab na. Kuv tuaj nyob qhov no es tuaj txog tom kev no ces muaj xam nyas, yog kuv nyob kiag rau tom tsev ces tsis muaj xam nyas li, kuv nyiam caum nej los mam khiav khiav tsis tau li ces rov nres lawm xwb ces kuv caum nej tsis tau li. Nej zam txim pub rau kuv na, es kuv mus nyob rau qhov muaj saud es kuv mam tig rov caum nej. Nej ho pom kuv no los tsis yog kuv txhob txwm tsis caum nej os. Kuv niag mus ua zog ces tej thaum mus nyob qhov tsis muaj xam nyas los yog mus nyob rau qhov tsis muaj soov lawm, kuv niam nrhiav nej los nrhiav nrhiav tau yuav tso los hais tsis tau li ces khiav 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 rov nres, khiav khiav rov nres xwb ces kuv niam lej tuaj mus los tsis txog nej li ho kuv saib los tsis tas video ces mam nres li na. Es nej zam txim pub kuv mog kuv cov me phooj ywg, qhia li ntawd rau nej na. Es txawm tias li cas los txhob muab kuv tso pov tseg os. Kuv kuj nco nco nej, kuv xav xav caum nej kawg tab sis vim yog kuv nyob qhov tsis muaj xam nyas na. Ces kuv niam nrhiav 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 nej tau kuv rov qab tso kiag los hais tsis tau li ces txoj kwv txhiaj hais tsis tau mus li os. Ces kuv cia li ua ib siab rov qab muab maim tso tseg lawm xwb na. Ho yog yav tas ib ob hnub ntawm es nram qab ntawd kuv saib nej, kuv saib kawg nkaus kawg nkaus ntawd, kuv yog kuv nyob rau lub koob tib sab tid, muaj muaj xam nyas ces kuv thiaj saib laib nej xwb os kuv cov phooj ywg. Cov Nyab Laj pem ces yog cov tuaj ntov, cov tuaj ntov mam quaj ntshua nrooj pem ces lawv cov tuaj ntov na. Nyob zoo nej os kuv cov me phooj ywg zoo os, nrog nej tham tham li no, kuv mob mob qab hais tsis tau kwv txhiaj ces nrog nej sib tham li no nej pab tau caum caum kuv thiab os lawm. Nyob zoo nej na kuv cov me phooj ywg zoo. Vam thiab cia siab tias nyaj nej yuav pab tsa tes tus tes caum qub qub lawm los pab tsa lub taub tig pub rau kuv ho. Cov ho los tshiab los xav ua phooj ywg no los pab đăng ký pub kuv thiab pab nias lub tswb pub rau kuv rwm ham thiab yog es peb ua phooj ywg saum YouTube sib txhawb sib nqa os los.